Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Un felis mainta na tur e publico cu ta papia papiamento, bon bini hunto cu nos, Dios bendiciona cada dama y cada cabayero y mi kier a desea bo un dushi dia, un dia bendiciona. Awe nos ta na djarason, dia sun di mart 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta E Prins di e Mundo Aki. Laga nos cuminsa cu un palabra di oracion. Tata Todopoderoso, n'e momentonan aki, Señor, nos ke pidi Bo Spiritu Santu pa guia nos. Kita kualke kos ku por desviá nos mente for di riba Bo, pa nos por konsentrá den estudio di Bo Palabra. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo 12 versíkulo 31. Awor ta bin huisio riba e mundu aki. Awor E prens di e mundu aki lo wòrdu tirá pafó. E obra mas influenshá di Johann Wolfgang van Goethe ta Faust. Esaki ta un obra tokante di un individuo ku ta traha un pakto ku diabel i e ta bende su alma a kambio di e siguransa di hubentut, konosementu, felisidat i tur sorto di pashon i plaser. Asina anto, e hòmber Faust a bira dependiente di e suheto na Mefistófeles, un demoño ordená di e diabel na kende el a hasi doño di su alma. Pero den Johann Wolfgang van Goethe su vershon e ta splika ku Faust finalmente ta wòrdu salbá for di maldishon den fièrnu pasobra nunka el a stòp di buska pa alkansá un ideal. Meskos ku otro obranan literario, e historia aki ta ilustrá e historia di e gran kontroversia entre bon i malu. Di bèrdat Satanas tin poder pa duna felisidat na esnan ku ta hasi un pakto kuné? Di bèrdat Satanas ta e prens di e mundu aki? Ta esei el a kere ora ku el a derotá humanidat den e hòfi di Eden. Asina el a reklamá e planeta aki komo di dje, pretendiendo ku supuestamente sernan humano a dun'ele e soberania riba e mundu aki. Awor el a dominá su habitantenan i asina henter mundu. Sin embargo, ora Adam a bandoná su soberania den man di Satanas, Kristu Hesus a keda e Rei ku derecho. Den e buki di El deseado de todas las gentes na página 129 na ingles, e ta bisa ku Satanas por ehersé su outoridat ku el a haña pa fòrsa solamente si Dios permití. Kon e falsedat di Lucifer su supuesto reinado por wòrdu tumbá abou? A traves di Hesus. Den e buki di Deseado de todas las gentes na página 114, e ta bisa nos ku a traves di Hesus ser humano lo keda fiel na Dios. Asina lo wòrdu mustrá ku Satanas no a gana kompleto kòntròl riba e rasa humano i ku su pretenshon di ta doño di mundu ta falsu. Tur ku ta deseá liberashon for di su poder lo wòrdu librá. Despues ku Hesus a kumpli su trabou di ekspiashon i restorashon, el a rekuperá soberania di e mundu aki. Satanas a wòrdu ekspulsá i for di e tempu ei desesperadamente e ta bringando kontra e poder nobo ku yen di pasenshi e ta traha pa tin dominio den kurason di hende. Awendia e mundu ta parse kompletamente someté na Satanas. E ta lanta kabes i pretendé ku e planeta ta pertenesé na dje, pero no ta bèrdat. Su dominio no ta kompletu i nunka tabata. Tin bidanan ku e no ta dominá. Manera esun di ami i esun di abo. Siguramente mas ku un biaha e por tabata serka di konkistá nos kurason, pero el a faya. Ya ku ketu bai nos tin rosea pa bin serka Hesus i wòrdu salbá for di su poder, pa despues nos por duna testimonio ku poder ku tin un Dios den shelu. Mi kerida Dama i mi kerido kabayero, awe bisa Hesus, Salba mi, mi ta di bo, laga nos resa. Tata Santu Dios poderoso, danki ku bo a derotá e enemigu pa nos. Awor nos tin speransa di salbashon i bida eterno, i nos por bisa ku siguransa ku e prínsipe di e mundu aki a bin, pero den mi e no tin nada, den nòmber di Hesus. Amen. Amigo, amiga mi kier a desea bo un felis dia. Corda bisa Jesus awe, Salba mi, mi ta di bo. Te mañan cu Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo. Un resumen diario, un devocional pa florece bo bida spiritual trece den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.